AI nkhani imene yagwa kunjaku ndiyo khudza ndithu akondwani na nkhumwa amene anali mtsogoleri wa zimene zotsutsa mnyumba ya malamulo amenewa awachotsa pa mpando umenewo. Nkhani yayikulu imene yachitika ku Capitol Hill ndiyo khudza anthu ena asanu amene amangidwa mboma kamba koba ndalama kudzera m'allowance. Ina ndithu njira yosangalatsa imene amachitira zimenezi, koma tifuna timve pano kuti zimathekabe bwanji potengera kuti mbuyo mosemu panali ma systems kapena njira zimene zakhazikitsidwa kuti ziteteze chuma cha boma. Dzina langa ndi Elvis Wahawa, ndikuyendera programu ya lero yakwa Gwanji pano pakati ma Times yoyamba msabata ino. Tikhala tikukambirana nkhani zimenezi ndi Steve Dakalira komanso ndi inu amene mukutionera kudzera pa Facebook page yathu, mapereka ndemanga pamenepo kuti dziko lino likuyenda motani. Pateni koloko tikhala tikutsanitsira za loto, koma tisadatero tiyambe kaye marathon imeneyi, race imeneyi yooneka nkhani zimene zili mnyuzwe za Daily Times komanso The Nation. Steve Dakalira kwandeni programu yako. Ndathokoza wa. Ana nkhumwa atu tsopano si mtsogoleri zimene zonse boma mnyumba ya malamulo. Nkhani zake akunena kuti ayi malingana ndi anamalomba mwachitsanzo amene anali ndithu ku msonkhano umene chipani chimenechi mtsogoleri chipani chimenechi apita Mutharika anayitanitsa ku Mangochi, kunyumba kwa ku Mangochi. Yes. Akunena kuti amalawi akhala kudandaula pakalipa kunena kuti ayi mdziko muno mulibe zipani zotsutsa zimene zikuoneka kuti zikugwira ntchito yake bwino, ndithu kufunika kuti atisinthe utsogoleri kuti zioneke kuti uchitapo kanthu chifukwa chimene apereka nchimenecho. Komano nkhani ndi imeneyo. Ana nkhumwa achotsedwa m'malo mwake akaba George Chaponda. Yes. Nkhani imeneyi niyo mutamva koyamba munayilandira motani? Ine kuira ndawa kana kubwera nongati funso. Nakasa kuti awachotsa. Ndine kunabwera kuti kodi awachotsa ana nkhumwa pa udindo. Chimene nachitira chimene chifanyira kuti nkhani za DPP, Democratic Progressive Party, kokana ku mbali ya kutsogolera amene akutsogolera ku nyumba ya malamulo kuti ndani kaya akuyenda kukhala kuti yakhala ndithu yokambidwa ndipo yakhala ikuchitika kwa miyezi. Posachedwa apa tidaona mneneri wa chipani chimenechi Shadrack Namalomba mpaka na atapita ku bwalo la milandu nkukanena kuti yayi koma zimene akuchita ana nkhumwa ngati mtsogoleri wa otsutsa boma kwa aphungu otsutsa boma ku nyumba ya malamulo sizikuyenera kukhala motero zosavomerezeka. Nkhani inapita ku khoti mpaka nomwe adabwera chigamulo ndi aku khoti atayenda kuti yayi zikhale mmene zilili. Nkhani za mtundu umenewu musamati topetse nazo ife ku bwalo la milandu chifukwa ku parliament ku muli ndi ma standing orders. Komanso ngati chipani nkhani za ndale muzitha kukambirana ku ndale ku zipani kwanuko ndikuthana nazo. Now ndaiona nkhani ndaona kodi DPP atero koma kodi zimenezo ndi mmene zikhalire chifukwa chimene ndipatsa mafunso ngati amenewo ndi chayoti nditayimva nkhaniyo kuti aphungu anakumana kumeneko wena mwa aphungu achipanichi osakhala onse. Obviously ndi kuti ambali nayo chopa chapakhala pali mbali ziwiri, mbali na nankhumwa mbali na imene ili loyo kwa apita Mutharika ndi wena. Ngakhale iwo anankhumwa ndi gulu lawo kuti ife mtsogoleri wathu ndapita Mutharika omweyo, koma ngatanzawo wakunena kuti ayi mupanga zosemphana ndi kuti akuona kuti mwina sakuimba muluzu umodzi. Ndithudi ndiye there has always been that two faction aspect kuti ukukatimuke nako ukulikatimuke nako. Ndiye apa akakumana achita zisankho kuti aifeta sankha a George Tapatula Chaponda ndi mtsogoleri wa mbali ya aphungu otsutsa ku nyumba ya malamulo. Avu akaunda Simon Vu akaunda chief whip na abwera ndi wena kwinako. Amusowa Victor Musowa otsogolera ajamakhala kumbuyo ma backbenchers. Ndiye tsopano ngati muone nkhani mkayiwerenga ambali nayo akubwera akuti ife to as far as we are concerned awa zimene zachitika apazi nzosagwira chawe musanapitirize tiye tionekepo bwinobwino nkhani titsatire bwinobwino ochokera mbuyo. Tikamanena kuti tikusintha mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma mnyumba ya malamulo ali ndondomeko zanji zimene zimatsatidwa chifukwa ngati pene mafotokozera amene akuyamba nkhani ya kolam mukamasankha pamene kuti pakhale mwachita fomu kolam kanda aphungu opitirira 10 mwina mwachoncho mukandisa kulakwitsa. Pakhale kuti mutsatiraso ndondomeko zina ndi zine kuti aliyense avomereze kuti ife tikufuna uyu ngati pamene achitira mu October 2020 tizotana tikafuna kuyika Francis Kasaira ngati otsogolera zipani zonse mnyumba ya malamulo, koma chipani yonse DPP chinakana kuti ife yayi sitikufuna ndani Francis Kasaira. Ndiye tiyang'ane nkhani ya kolamuyi
tiyang'aninso nkhani ya standing orders kapena Yes. malamulo a parliament zimayenda bwanji nkhani zimenezi muna kuti anthu amvetsetse chabwino mwanena kale kuti ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa Nyumba ya ku Malamulo. nyumba ya malamulo chomwecho ndiye kuti pakuyenera kukhala ndithu ndondomeko zabwino zamvemvemve zokhazikika zimene zimayenera kutsatidwa ngati mukufuna kusintha akaya kusankha mtsogoleri ine si phungu wa nyumba ya malamulo ndi zina tikhoza kungozitengera from a layman's point kumene timazionera tikamachokera kuno kunja tikhoza kupeza kuti kusokoneza amene aini yake ali ndondomeko zawo komanso mwina ngati chipani cha DPP chili ndi ndondomeko zawo zimene amayenera kutsata koma chimene chidziwikire chonena kuti mmene mwaneneramu kuti payenera kukhala amati akuti kolamu mwachitsanzo ka chipani cha DPP chili ndi aphungu mwina oposa 50 chakuti mwina 60 kumene ndi akunena kuti zonse ziyende pakhale ndithu kakolamu kokwanira mwachitsanzo ngati apa mmene akunenera ina akunena kuti ayi kumayenera kukhala mwina aphungu kaya ndi 30 kaya 30 chakuti koma iya ena akuti ayi kumene kunali 24 pamene aini aka akuti ayi ife kuno tinakwana talipo 34 35 so pamayenera kukhala ndithu nambala ina yake yonena kuti kolamu imene kunenedwayo ikwanedi kuti kolamu yakwana ndi ambali nayo akunenanso kuti amene ali pa udindo pakati pamenepoyo amene ali leader of opposition amayenera kuti akakhale akuti ali komweko nakasino kuti you are passing the mantle to the next to the incoming akuti amene kuleza kuti kutalibe komanso aphungu onse achipani akapezeka ayitanidwe kumene kucha zina mwa zimene akuti zimayenera kutsatidwa ndi zimenezo malinga ndi mbali nayo titengere mmene akunenera inawo kaya nzona kaya sizimatero pamene kwina konso achipani nawo akubwera nzawo kuti ifetu as far as chipani zimayenera kuchitika ndi zimenezi ndipo chipani ndi chino chili kuno ku Page House now chimene tigwirizane nawo amene wadakumana kunyanjawa nchimodzi ndipo chimene nchachidziwikire amalawi aliyense ndithu nyimbo imene wakhala kuimba Democratic Progressive Party DPP ngati chipani chachikulu cha kumbali yotsutsa chimaperewera chakhala chikupereweradi ndipo anthu akhala kudandaula kuti ayi tsono inuyo ngati opposition amene mulino akulu kumeneko mmayenera mukhale patsogolo ndi kumapereka upangiri kudzudzula kuongolera kuti kodi boma ali pamene akuperewera apa zimayenera kutani zinthu be the voice of amalawi pamene akuphinjika koma panopa zakhala zichizonena kuti awa akuyankhula izi wina akuyankhula izi ngati kuti no akukana ukhaokha nthawi yayitali iya ambali akwana nkhumwa yankhula zina ambali nayo yankhula zina iyayi osati zimenezo koma mugwire izi iyayi so in fighting yo ndimene akhala kusokoneza zinthu ndiye apapa ndikadakonda zingakhala kuti mwina alunzana zamvekano kuti iyayi they have put their house in order ndiye akupita chitsogolo koma ndikayiona nkhani yomene kuyendera yes asankha atsogoleri ena atsopano chaponda ndi gulu lawo koma zikuoneka kuti ndi mbali nayo ubale sudakonzeke chabwino ndi tiyang'ane no tisanang'ane tsogolo la DPP kunkhani ndithu yopereka ma alternatives komanso yokhala ndithu a government in waiting tiyang'ane nkhani tsopano yokhudza a George Chaponda asankhidwa ngati mtsogoleri watsopano wazimene sutsa mnyumba ya malamulo yes tiyang'ane kuthekera kwawo kotsogolera chipani chimene chimnyumba ya malamulo ndikupereka ndithu malangizo kuboma kuti pazacho papa mukanachita chonchi pazamisewu pa infrastructure kazomanga mukanachita chonchi pa nkhani ya mafuta mukanachita chonchi ali nkuthekera kuti anachaponda mukayawunika mbiri yawo mundale komanso umene achita ndiye saso anakhalaponso pa udindo umbuyo adakhala ndiye sa leader of the house sadakhala leader of the opposition house. koma leader of the house time in DPP idali mboma ali ndikuthekera kotani kothandiza akakhala pa udindo umene bambo kuthekera kulipo ndi ndale iwo ndi munthu wa ndale iziso ndi zinthu za ndale koma ndi utsogoleri at the end of the day now munthu kuti ukhale mtsogoleri zimatengera ndi kuti ma systems ali bwanji chifukwa sizitengera kuti apo ti iwo andatsogoleri adakalira wali patsogolo ndiye kuti basi iwowa ndi amene Mr. No It All kapena chikozotero sizikhala choncho uli patsogolopo koma awo amene ali mbalimu the systems that you have can make or break your reign chomwecho awa ndithu kuthekera kulipo anthu akwadziwa he's an accomplished person ndiye sa maphunziro okwanira ndithu adagwirapo ntchito ngati nduna pa nkhani zosiyana of course tidamva nthawi ina yake mpakana kudachitika nkhani zina kumene kuzokhudzana ndi milandu ya zachimanga ndi zina zotero kuti zimene zidachititsa kuti achotse ndiyesa pa unduna nthawi imeneyo zimene zinakhala ngati kuti zasokoneza mwina
machitidwe magwiridwe ntchito awo ngati munthu wandale kufikira pamene ndithu tayamba kuonanso chapakatipa kuti ayi akulu aja alipo akumaonekera akumamveka apo ndi apo koma amene tuneneramu kuti zimangotengera kuti kodi kuthekera kwa ma systems amene mwayika in place ngotani komanso iwowa ngati mtsogoleri is going to rise above zinthu zimene zidachitika mbuyomo zinthu nkhani imene tunayicha kuti padali nkhani ziyokhudzana ndi Carlos Meizi chani imene idatchuka pakati apo imene idafika kuti yasokoneza yayipirisira mbiri kazi dali zoona kazi dali zabodza komabe it kind of had an impact on reputation yawo ndiye ngati dali mtsogoleri otokwanira you are supposed to rise above zinthu ngati zimene ziji ndikufika patsogolo ndikuonetsa kuti ayi mugwira ntchito limodzi komanso koposaposa ndiye kuti mugwire ntchito limodzi ngati akulu akutsogolera kumene ku parliament ku akuyenera kugwirana ntchito ndi awanso amene ali mukuti anankhumwa ndi gulu lawo now that chilunzanitso chilipo kuthekera kulipo apo ngati zili zimenezo ndiye kuti ndi matatalazi zingokhala zimene takhala tikuziona mbuyo chabwino ndiye anthu ena amanena kuti umakhala ngati ukuonera sewero zimene zikuchitika ku DPP umakhala ngati drama group osatinso ngati chipani sakunama lero kuchitika izi makuchitika izo lero timva izo mawa timva izo zimenezi zikupitiriza bwanji kuononga chikhulupiriro chimene amalawi amene anakhala nacho mu chipani chimenechi ngati boma loyembekezera boma chipani chikuthekera kukudzalowa mboma kuzathandiza kupitiriza kuchita chitukuko dziko muno kapena kupitiriza kutukula dziko lino chifukwa zosiyana zinthu zamasiyana amalawi amasankha zikupitiriza bwanji kuononga kuthekera kwawo kudzalowanso mboma akapanda kusamala zimene zikhozadi kuononga mpata kapena kuti mwawi umene ali nawo oti mwina akanathadi kudzapeza kuti pena pake abwerera mboma anenapo sokale akatsironika za ndale kunena kuti mmene zilili apa mutu nkhani iyi ngati DPP akapanda kusamala chifukwa chimene chilipo gwero la zonsezi malinga ndi kuona kwawo akatswira ndale kunena kuti nkhani ndi succession plan ku chipani cha DPP ko kumene kukuvuta kunena kuti kodi amene atadzalandira amuthalika ndani amene atakhale mtsogoleri wa chipani chipita chitsogolo ndi uti pamenepo chifukwa tidaona kale makandidate ambirimbiri anthu akuvumbuluka amodzi mwa iwo ndi amene akondwani na nkhumwa awo adabwera poyera kudabwera Adaliso Kabambe kudabwera timu ina ya Joseph Mwanaveka ina timu ina behind ya Bright Nsaka ndiye sakenanso mwina kapena mbali ya amene wa George Japonda now zonsezi gwero la zonsezi kuti zonse ziithe manong'onong'o kutekeseka kumene kuchitikako zidzalira kunena kuti mwina apange msonkhano waukulu ngati chipani ayitanitse msonkhano waukulu akapita kumene kuja atasankha kunena kuti ayi ifeyo ngati chipani utsogoleri umene tikufuna ndi otere olo iya mbali zonse zibwere pamodzi akumayemerana muti mene ana kumana na kumangoshi akanabwera ndi mafunction onse kubwera pamodzi ndi kunena kuti ife tamanga chimvano tikupitirirabe ndapita muthalika omwewa komanso amene asankha kuti atitsogolere ku parliament ndi awa ndipo ndikukhala ndi ma blessing aonse koma mmene zili apa pamo chipasupasu chikupitirira ku DPP zimene ndithu zikupereka maganizo kapena kuti mwina kukhumudwitsa amalawi chifukwa kuti mmene anambuya kuti amalawi akudalira kuti opposition ikhale ya strong makamaka pakadali pano mmene sokwina akukhala kuti akumati akamaona mwina kwinako akamati akaona atonse akamatha kuona mwina pena pauperewera kuti awawa mwina apa sakukwaniritsa bwino mwina anatilonjeza izi zikukhala zikuyenda pang'ono sizikutheka mwina kuzokhala kangwedegwede now if you look around alternative yathu ndiiti alternative ngati amalawi ndiiti ku opposition iko amene amaoneka ngati kuti mwina nkhasako nda DPP yo koma tsopano iwo ngati mnyumba mwawo awakanika kuti asesesese zonse ndithu abwere bwinobwino ndikubwera kupanga present united front kutsogoloko kuti zimene zija zipindulira mtundu wa Malawi zitifuta chabwino tenti yang'ane nkhani ya succession plan kapena kuti kusankha atsogoleri opitiriza kuyendetsa zipani zathu mdziko muno zati tineneno zonse apa zonse yes zikuoneka kuti ndi vuto bera likulu mpaka na pano zipani zina zimaoneka kuti nzaku mabanja zipani zina zimaoneka kuti nza munthu mmodzi wina wake tati tifufuze pano tifatse tizitchula even mayina tipeza kuti palibe munthu wina wake amene amaoneka kuti chipanicho nchake kapena nchakwawo mwina kupatula Malawi Congress timaona be kuti mina wake pamakhala be kusintha kwa atsogoleri sizimaoneka ngati wina wake amachi chifukwa chichokeni Dr. Banda sitingana ndi chipani chakhala chakwa Akamuzu tinaona kuti kunabwera apa John Temple pana kubwera pa chakwera nthawi kudakhala agwanda chakwamba mokwina kuti maona kuti ayi it's either Amuluzi kapena ayi Achisi kapena ayi Akamuzu Chiwambo kapena ayi Katsonga Phiri
zipani zimakhala kuti za anthu kapena za kumabanja a anthu. Zipani zathuzi vuto limeneli limakakamira chifukwa cha ndipo zimakhudza bwanji overall tsogolo la dziko la Malawi. Vuto lake tikonze pawo chilipo kwa katsonga phiriko kudali aleke banda kuyamba anakhalapo atachoka amene mabwera yes vuto ndimene manenamo kuna kuti ambiri amakhala ngati kuti ndika demigod tikhozotera chingirizi chake kukhala ngati kuti milungu tosema tija adanena kuti ayi musadzipangire fano lokha losema ambiri kuzipaniko amayang'anira ndithu ena kapena kuti mawanja ngati amene mwatchulawo ngati kuti milungu yawo nkhani yake njonena kuti mwina anthu amenewa ndi amene amakhala olowa ndithu matumba mwawo ndi kumachita bankroll kupereka kwambiri kukhothula mwina zithumba ndi zina zotero komanso potengera kuti ayi founders syndrome chingirezi chake amatero ayi poti chipanichi adayambitsa mwina ndi awa akumbanja ili adayambitsa ndi achimwene adayambitsa ndi awa ndicho mwecho chipanichi chizingokhala mubanja mbanja ndekuti Amalawi akumanidwa atsogoleri abwino ena atha kukhalapo ndithu mwina kuzayendetsa zipani mizo kuzayendetsanso dziko lino mtsogolo apo posakayikiranso tikanakhala kunena kuti ndithu malinga ndi imene ili political parties act chilichonse chikumabwera kuyikidwa poyera kumadziwa kuti ngati chipani ma funders ndi awa ma stream amachokera uku kuti tipeze ndalama uko chilichonse chimakhala kuti chili bwinobwino in black and white zooneka sindikhulupirira kuti kwezi kumakhala zimene zikuchitikazi koma chifukwa kuti pamakhalabe kachibisalirano kameneko mwina tu chipani chija ndi cha big kuti awayi mwati chipani chini cha big nanga situzoti kuti thandizo lochokera kuti ndio kuti zimene zangotenga matumba mwawo mudziwa bwanji mwina bigyo alipo ena akamene akumagayira kumeneko olokwisa kwagayira yo personally koma akumanda kaponya akukhuthulira chipani iwo zikafika kuti zafikira ku chipani nanga sizafikira manja mwawo olo ndiline ndio ndikambwera tatenga nikoni yanga ndikanga nditusa nthumba langati chinyengo maona amene muzayamba sokonekera so zinthu ngati zimenezo tinakhala kuti tikupanga enforce bwinobwino political parties act ija nkumaona kuti kodi chipanichi ABCD systems zili motani ma systems amafunika paliponse chipanichi atsogoleri ndi awa kaya founder ndi awa iya ma trustees ndi awa woterewa amene amachithandizira ndalama zikuchokera uko ma account yake ndi awa ABCD fine and good bweza ntuma zoto zonse zili tayari zonse zili chire ikakona nthawi yosankha mtsogoleri tiye tikasankhe mtsogoleri onani equal footing osakhala kuti tikuti umaganizira kuti ayi mange chipani amachita chifani mana amathandiza chipani ndi apo chipani akuti chipani nchagawo lawo chipani chinchochokera dera lakuti ndiri manga kumapanga recycle atsogoleri akudzera mwanthu omwe zosagwira imwe chipani chathuchi chimene chichi nchochokera kulomwe Beros hayi ife chipani chathuchi nchochokera chigawo chapakati ndiri fa chizingokhala komweko iya ife kumaka chipani kathuka chipani chathuchi menechi nchochokera chigawo cha kumpoto ndife ajayenda kumpoto iya mambo ndi Malawi chipani chanucho mungati mwabwera kuti mutumikire Malawi simunabwera kuti mutumikire Malawi kumpoto simunabwera kuti mutumikire Malawi pakati Malawi akumwera mwabwera kuti mutumikire Malawi chifukwa ino ndi dziko sitilola zoligawanitsa chomwecho bwerani sankhani atsogoleri bwinobwino nani equal footing otherwise pakamanda kuoneka zoma kukhala kokana mapeto ake ndizi pese kuti kuona ma faction yo ena kuti yayi koma ife ena kuti yayi koma ndife kukanga kuti posturing for positions ndiye mapeto ake ndi umpeze kuti basi kukokera na banzi kang'ono ka parliament nkhani zake tikulera programu yake ndi imene yakwa kwanji kukambirana nkhani yayikulu imene yachitika mdziko muno ndi imene tayamba nayo pano akondwanena nkhuma ngati mwango tipeza kumene si mtsogoleriso wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo malingana ndi gulu lina limodzi la DP alipo awiri maguluwa gulu lina la DP kuti lachotsa amenewa pa mpando umenewu ndipo ayikapo a George Chaponda kukhala mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo akondwanena nkhuma kumbali yawo kuti akuganizira kuti achite motani koma loya wawa KCC dotana limba kalata kwalembera ndithu amuthalika mbuyo masanikire msonkhano umene msonkhano amene achita dzulo kwauza kuti ayi mukachita zimenezi ndoti mukhala kuti mukunyozera chigamulo cha bwalo pa nkhani zakayendetsedwe kapena misonkhano ngati imeneyi isanachitike kuchipani kuchifukwa timayenera kuti tonse tikhalepo ndi tikambirane nkhani ngati zimenezi palinso mfundo chonena kuti ayi mlembi wamkulu wa chipani cha DPP kapena amayenera kuti kukoza misonkhano ngati imeneyi kunalibeko amene ndi Alexander Jeffrey komanso mwini wake amene akuchotsedwa pa udindo amayenera akhalepo komanso kuti pakhale kolama akhale ndithu aphungu okwanira bwino
kuti asankhe mtsogoleri wina wa chipani, pakhale kugwirizana kuti ayi apatu tikusankha mtsogoleri wina. Nkhani yake yayikulu ndi imeneyo. Nkhani ina ndi yakuba akuti ayi ku Capitol Hill mboma umo anthu ndithu aba ndalama zokwana 159 million kwacha kudzera m'malawansi. Nkhani imene yachitika ndithu ku nthambi ya boma chowerengera chuma cha boma amati Accountant General's Department. Ndeti imve pano kuti choyamba amamba bwanji nanga zikuchitikabe chifukwa chani, kodi kulibe ma system ndondomeko zotetezera chuma cha Malawi, misonkho imene Amalawi amapereka. Timve bwino lino za nkhani imene ndi Steve Dakalira, tikapupira pang'ono tapatse anzathu ku Final Control Center uko akonze bwino za loto. Ino mukhale pumba muve ngati mwachita mphumi tsiku la lero. Tibweranso akatha loto. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Presenting Mr. Money! Walk in the Airtel Money branch and open your account. Just key your PIN